Shvngbe svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng maq, shvrabin koqkv́m pè Francis í angó tut ayv́ng shø̀n we mungkà tut svng tiqkvt rá tashìlv́m wàí. Shvrabin pèí Mate lèga 25 tut 14 ciq kèní 30 ciq kaq dvdá mò nø, angí shø̀n ò mungkà tut yv́ng, nà yv́ng mvvl we dvrèrì røt mv́nshì we mvdv̀m, nàó wul svng dvshá mvré í we vsvng rì kaq shvyv́ngshì. Wedø kèní Gvray yv́ng kèní èlú nò we talent gǿnpaq svng téwa loq wedø wàò lòng íe wa nø shvrabin pèí shø̀n ò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe, tá lúnshìe. Inìnø shvrabin pèí shø̀n we mungkà tut svng nøngmaq tiqkvt rá dvdvm we rvtø̀ taq, dvgá vsvng rì kèní lú nò røt nò we mvdv̀m, dvgá vsvng rì svng dvbangò zíò we kèní téwa lúnshì we tvrà, byo we tvrà vl we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Dvgá rì svng zíò dvbangò rvtø̀ gø vdè svng tiqkvt rá dvbang daqe wa nø dvdá mò tvrà mvvl nø, shóngnøt mvrézà nøt taq kèní dvbangò we tvrà nø téwa vpø̄ we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø dvbùshv̀ng mungkà yv́ng gø dvshà mvhøt í we vsvng rì svng zílv́m dvpvt Yesu vkàngpèí dvmá nò mungkà svng gø nøngmaq tá lúnshìe. Dvshà mvré í we vnvm vchvng rì svng mvrézà nøt taq kèní zíò lòng nø Gvray yv́ng kèní jejú lúnshì we bv̀nlì íe. Wervtnø zíò tvrà taq kèní téwa lúnshì nø talent gǿnpaq téwa vhángò dø wàò bv̀nlì íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Wervtnø shvrabin pèí shø̀n we, nà yv́ng mvvl we dvrèrì røt mv́nshì we mvdv̀m, nàó wul svng dvshá mvré í we vsvng rì kaq shvyv́ngshì. We tvrà lòng taq kèní Gvray yv́ng kèní èlú nò we talent gǿnpaq svng téwa loqò dø wàò lòng íe wa we svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.